Na bansa manusia nyang hana neukheundak lé Allah dan hana neupeurintah. Hana neuteuntukan jih nyan untuk meuiman, neuteuntukan keu jih nyan keu hana meuiman. Hana neuteuntukan untuk meuiman. Dan hana neupeurintah untuk meuiman bak jih. Toh jih nyan. Golongan keudua yaitu golongan, ya, kafirun. Golongan kafé. Golongan kafé nyoe nyang umum kafé, ya, hana neukheundak lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya, dan hana neupeurintah. Peue atra nyang hana neukheundak. Ya, hana neukheundak untuk meuiman. Hana neuteuntukan untuk meuiman jih. Dan hana neuyue meuiman bak jih. Ya, meunan. Seulaén dari iman, na neukheundak keu jih. Dum kheundak untuk lahé, pat lahé, keupo aneuk, soe nan, kiban jih, peue keureuja. Nyan dum peue na neuteuntukan nyang laén. Na neukheundak artinya nyang laén. Nyang hana neukheundak keu jih hanya hana meuiman. Ha, untuk hana meuiman nyan hana neukheundak lé Allah keu jih. Jeulaih kan? Ya.